Ok, bon les gars, deuxième jour de cours, je suis sorti, j'ai failli mettre un pull et puis je me suis rappelé que pas bon pull ici, jamais là. J'ai pris un petit chiffon cake pour le petit déjeuner, là j'attends pour aller à l'université. Je me suis réveillé 2 heures en avance, je pense que c'est large suffisant pour aller à l'université parce qu'il y a la queue en fait après le métro. Donc bah, j'espère qu'il n'y aura pas trop la queue, j'espère que je vais être à l'heure, mais bon, 2 heures en avance, normalement on est là. Normalement j'arrive même 1 heure en avance. Mais juste pour être sûr, tu vois. Coucou à tous les gars. Ah, ouais, oui, je suis content. En effet, on sent dans ma voix sûrement que je suis heureux. Hmm. Parce que j'ai aujourd'hui, deuxième journée de cours, et j'ai rencontré des amis. Enfin, j'ai rencontré un petit groupe de gens de Sciences Po. Ils viennent tous de Sciences Po. C'est fou, ils sont vraiment 6 ou 7. Et tous Sciences Po. C'est fou comment ils colonisent la Terre, ces gens. Là, je vais goûter. Ouais, ça, je pense que ce sera pour ce midi, mais j'ai pris un œuf chelou. Ça a l'air bon, en vrai. J'ai pris des petites nouilles instantanées. J'ai encore un genre de gros sushi. Là, je fais un petit goûter parce que j'ai faim avec des petites boules de fouet. J'ai vu au soja, je crois. Et j'ai pris des genres de verre. Des verres de terre. Je sais pas, je sais pas. J'ai vu ça, je me suis dit, il faut que je goûte des trucs chelous ici, les gars. Ben, c'est fait. Voilà. Ça arrive tout bêtement. Ok, voilà tout le monde. Un petit peu fatigué, je ressors d'une petite heure de course. C'est trop cool. Là, je peux faire le repas. Alors, on va manger notre box indienne, comme ça. On va manger un petit rouleau au saumon, des verres et l'œuf chelou. Je pense qu'on commence par l'œuf chelou parce que c'est le truc que je risque de moins relutter. Je sais pas ce que ça sent. Ça sent la viande. Ça sent l'œuf. Bon, alors, ça fait longtemps que je n'ai pas updaté ce vlog. Euh, j'ai fait une machine. Attends, depuis. Je suis allé en soirée. Je suis allé à Mister Wang. Il faut aller à Mister Wang. C'est genre 100 HKD. Boisson, voiture volonté. J'ai pas mangé. Là, je me suis fait un petit repas simple. J'ai fait pâtes, poulet, poulet cuit au bain-marie, poulet cuit avec l'eau des pâtes. Je pense que ça va être bon. J'espère que ça va être cuit. Cuit en 10 minutes, je pense. Donc c'est pas bon. Là, j'ai fait ma petite lessive. Là, je n'ai pas forcément super sec. Je suis allé comme ça sur le lit. Je me suis réveillé. J'ai rangé, j'ai passé l'aspirateur et tout. Donc là, tout est propre. Ce soir, il n'y a rien. Je sais pas ce que je vais faire. Je pense que je vais regarder un film. Là, juste après manger, je vais aller travailler à la bibliothèque qui est juste en face. Jusqu'à 17h. Parce que ça commence à 17h. 13h quasiment. 13h, 4h de boulot, je pense que ça passe. Je pense que c'est même plutôt bien. Sachant que là, pendant la machine qui a duré 45 minutes, j'ai travaillé sur le rapprochage. Peut-être un quartier. Je viens de me rendre compte que j'ai acheté un tuto sushi. J'ai le truc à l'intérieur. Et là, il faut que je le fasse moi-même du coup. Aïe, j'en ai pas. Et je pensais que c'était un gros rouleau en fait. Non, il a trop bleu. Ok, là, donc c'est pêche la gueule. Ok, voilà, sushi, mais je pense à ce. Hum. Moi, ça sent la bouffe au poisson. Oh là oh là, nous sommes lundi. Lundi, nous allons affronter un typhon, les gars. Ce matin, j'ai pas été en cours. Hier, à l'annonce du typhon, j'étais à 40 minutes de chez moi. Parce que je faisais une soirée avec des gens du Lyons que j'ai rejoint pour un meeting. C'était cool. On a fait un petit karaoké en chinois, j'ai rien compris. Mais c'était cool. Là, on va manger une petite pâte en box.
Ok les amis, ça fait très longtemps que je vous ai pas pris. Ça fait peut-être une semaine ou deux. On va tester encore les voitures, mais toujours au même endroit. On va tester ça. Faut vraiment me buter avec mes idées de goûter des trucs chelous comme ça. Mais bref, toujours avec les petites baguettes parce que non, sinon on l'est pas. Alors, test de qualité. Ah, mais déjà, je mange pas le papier, je pense. Au moins, je sais manger avec des baguettes maintenant. C'est un dessert. Et oui, c'est fondant comme dans mon truc là. Ça ressemble à ça là-bas. Ouais, c'est bon. Coco. Mmh. Regarde la main que je suis en train de manger. Ok. Là, on sort pour manger un petit truc avant d'aller faire une big randonnée de 4 heures. 4 heures. C'est un peu énorme, je l'ai mentionné pour une randonnée. Si je vais marcher, ouais, c'est sympathique. J'ai acheté quelques petits trucs depuis le début. Là, je recherche le restaurant dans lequel j'avais mangé la dernière fois qui était vraiment vraiment bon. Mais je sais pas si je vais réussir à le retrouver en fait. En vrai, il était évident, je suis passé plusieurs fois, mais j'ai pas l'exacte localisation. Non, c'est pas là. On va retourner par là et faire la route dans les bon, ouais, surtout quand j'ai trouvé le resto, parce que la ville est belle. Bon, ok, j'ai finalement retrouvé le restaurant, il est là. Il est vraiment beau. C'est incroyable, j'ai pris de l'oie avec de la sauce au poulet et du riz. Donc j'ai hâte de goûter ça parce que ça va être très bon encore. Et bah, là, du coup, j'attends l'ordre, j'ai pris à emporter. Du coup, je mangerai soit à la maison, soit sur la route en partant pour la randonnée. Ok, bon, du coup, j'ai pris à emporter, j'ai la commande. Vous allez voir. Je vous remontre à l'intérieur. J'ai l'impression que j'ai une otite des oreilles là, mes oreilles elles kiffent tout le moment. J'ai mal aux oreilles, je sais pas pourquoi. Peut-être parce qu'il y a du bruit tout le temps dans ce studio. Mais bref, je vous pose ça. Là, et voilà. On va manger le petit repas. J'ai vraiment faim. Alors, je vais vous montrer un peu ce qu'il y a dedans. Et je vous montre là. Hein, vous avez l'habitude, vous connaissez déjà. Et là, la petite voile qui avec la petite sauce sur le côté. Tout dans un super bien sympathique. Vous avez vu la petite photo. Et en montrant le bureau à côté, il est vraiment éclaté. Et voilà à quoi là, ça ressemble là. Et c'est vraiment trop bon. Cette petite sauce là, elle rajoute un truc en plus aussi. On verse la petite sauce. Regarde la photo, j'ai montré aussi à mon pote Chiran là qui mange que du poulet. Du coup, vas-y, je lui ai dit le poulet, c'est bon 5 minutes, mais bon, faut goûter d'autres choses, tu vois. Il y a même un peu de tomate pour un cure-dent, parce que les Hongkongais alors se curer les dents. Ok, j'ai retrouvé Chiran dans une demi-heure. Donc on est bon. Alors, premier. Voilà. Le seul truc un petit peu relou, on n'avait pas tout de ça, vraiment pas. Ah, non. En plus, c'est des petits os pointus. T'as rien pour attendre, c'est qu'il va dire. Ok, donc là, on est parti avec Chirac. Et là, on va partir à un moment donné pour le Black Dragon, Dragon Black. Et du coup, j'ai pris toute la part, j'ai pris une de soleil, j'ai pris cap solaire, j'ai pris moyen de temps, j'ai tout pris parce qu'on finit normalement sur une plage. Ça va être sympathique. Voilà, j'ai juste pas pris de serviette, donc c'est ok. C'est ok, on va prendre une serviette là-bas. Puis deux bouteilles d'eau. Dans sur Suspension, on a pris le métro, dans le bus. Il reste, je pense, une demi-heure de route jusqu'au début de la truc.
temps donné. Après, la randonnée dure. En fait, il y a des sites qui disent 4 heures et des sites qui disent 2 heures. Je pense que c'est plus 2 heures. Et comme ça, on arrivera pour le coucher du soleil à la plage. Ça va être sympa. Voilà. Regardez la vue. Ok, mon les gars, là, on est parti avec Chirag. On part à la découverte du dragon noir. C'est parti. Voilà le terrain. It's better, it's cooler than Yeah, outside. it's a lot. That's really beautiful. Luckily, it's C'est si calme, les gars. Voilà, tu vois, c'est tout nouveau. Don't worry. Il avait pas l'air très rassuré le poteau, il a failli tomber. Moi aussi je fais le malin sans regarder où je mets trop les pieds, mais c'est vraiment magnifique. Really, really beautiful. On continue la randonnée. Il y a eu un petit peu de musique. En vrai, je sais pas pour le fait de mettre de la musique en vrai dans les randonnées. Oh yes, that's written here. this way. Dragon's Black. Oh, Ok, on pensait qu'on était perdu. Mais les panneaux. Pas les panneaux. Oh, ça filme depuis tout à l'heure. On va là-bas. Ça monte, ça monte. Mais c'est beau. Et là-bas, il y a un golf, il y a des bateaux. Là, dinguerie, on vient de tomber sur une petite cascade. On va montrer petite cascade. I'm wondering where does all this water come from? It never rains. yeah. So, Maybe it's made artificially. how cool is that? Ok, bon bah là on est un peu fatigué quand même. Ça va faire 2h30 bientôt qu'on marche, on a fait 6 km. Ça commence à faire beaucoup. Enfin, en vrai ça fait beaucoup parce qu'on monte et on descend, mais en soi c'est pas bien. Ok, bon là c'est parti pour tailler un mur. Est-ce qu'il va bien écrire mon prénom? Is it O? It's O before U. U A N. Yes, yes, exactly. Ok, bon là on est arrivé à la plage, on est avant la petite plage dans la petite boutique. Je cherchais une salade parce que j'ai pas de salade, ce qui fait un peu chier. Mais donc petit cute restaurant, cute things. Il y a des antennes qualifiées carrément. L'endroit est beau. I think it's there. Et les gens là-bas on dirait ils font de la pétanque. Mais je pense pas que ce soit vraiment connu ici la pétanque. Il a pris une glace. It's good? Yeah. What? Oh, you have a toothache. Yeah. Okay. Yes. Maybe not the best idea to eat an ice cream. En gros, il a mangé une glace, mais il a mal au dents. Bon, là, c'est dans le Chirag. J'ai pris mon petit bun au beurre de cacahuète. Ceci devant. Vraiment stylé. Bon, je pense que c'est ici que va se terminer le petit vlog. Soit pour imaginer les bleus. Mais bon, bref, il fait nuit, peut-être c'est pour ça. On s'est baigné un petit peu sur la plage. Le truc était sympa. On est allé depuis tout là-bas derrière la montagne. On a fait tout le tour par là-bas. Un petit peu fatigué, on va aller manger. Là, j'ai mangé un truc au beurre de cacahuète. C'est sympa. C'était vraiment bon. Et là, bah, on va rentrer. En vrai, on va aller chercher le bus et tout. Là, la lumière elle est plus bleue. Voilà. Donc, sûrement la fin du vlog. Je suis pas sur un truc, mais. Oh, on va goûter le petit KFC. Déjà, il y a ça dans une petite boîte. Ouais, il n'y a pas un trou, il n'y a pas d'air en question. Comme ça. On dirait la purée. On dirait du. C'est de la purée. C'est la purée avec une petite sauce à la viande. Pour ceux qui me connaissent, je déteste la purée. Ça me fera pas aimer la purée. Dégustation par les très vite. Hein. Là, on a. Je sais plus quoi. Je crois que ça s'appelle En fait, c'est un nom qui commence par M.
C'est j'ai l'impression que c'est Marianne, mais c'est pas du tout Marianne. Ok, je croyais que c'était une nouvelle boisson d'ici. C'est du Fanta. C'est du Fanta. Ok, après on a deux trucs. Ok, les petites potatoes. Petites potatoes. On va attendre ça goûter. Elles sont coupées. Enfin, les tris et tout, du coup, c'est plus aéré. C'est bon. Allez, hop, dernière potatoes. Bientôt, j'aurai un nouvel appartement d'ailleurs. Théma le pilon de poulet. Tiens, le pilon de poulet, je prends une photo carrément. Oh, à la base, je vais manger avec Charles. Mais il a plus la suite. En plus, j'étais KO. Mais sinon, je parlais pas, j'étais en mode sur mon téléphone et tout. Du coup, j'ai bien fait d'entrer quand même. Ok, c'est bon. Je me suis fait un petit peu la bouche les mains. Question d'un mec propre, on fait une clean guy. Clean boy ou clean guy? Ouais, grave. Clean boy. Et là, le Big Burger. D'habitude, je suis pas giga fan des burgers de poulet. Tout ça pour 7 € même pas. Ça va dans le coup.